Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cónibar, 25 tarík Me 2024. Accá, hóboror surhí. Bangladecór Rohingyar kemp fúrar luksán, Rohingyar ocántir mukabela. 24 tarík, 5 mac 2024, kemp 13, Háththal Gasór bazaror modde RSO-r fuainne yar agottún oin dibolla accíl, dina fare pablikor zoriya aijja sur goríyore oin diyore giyói Háththal Gasór bazar hoóde yián théng háli kemp 13. Yián zoli zargói ya. Aijja cúkkubar ze dinor modde. Kanada, Bormar NUG-r boithók, Bormar dimokrasi, cánti wafes aibór kucíc. Ostréliya, Bangladec, IOM-or boithók, Rohingyar refujir mamela hól goríbar kucíc. Pawarful dec Amerika, Kanada, doccán dec mili Arkan State Butidong Rohingyar Bormar decót zulúm bon goríbar. UN-or zimmadaror ferecani, Arkan State Rohingyar begóror ocántir mukabela. Amerikar President Joe Bidenor inkar, ICC-r Israelore dóribar mamela. Mokká diyaddu zire dhair eir kucíc, Rohingya ókkolore basai loi modot goríbar, international dhai ókkolore modot gorí zaibar aros. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar doitta kemp, Kutupalong, Baluhali, Thenghali, héndilla kemp ókkolor bútore Asimborore oin dóriyona 5000-or uore foijjonto Rohingya refuji begór óiyona, 300-or uore foijjonto Rohingyar kemp ókkolor gór ókkol zoli, 20 zonor uore foijjonto oinor furar zohómor gáli óiyona, becá beci mal doulot ókkol furiyona sáiyo giyói buli Rohingya ókkole ferecanir sáñte Arkan Times or modde riport goijjé. Oin hontú dóijje yián sáf gorí zanit nofarileyó, héndilla kessú Rohingyar hóram maincór dhai ókkole fura diyé dé héndilla nozoror modde becá beci lot fa zar buliyó kemor bútottún Arkan Times e riport goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla kemp ókkol fura di zaiyum buli hoiyona hóram maincór dhai ókkole dómki diyé diyó asé. Ehónor thaimor modde héndilla kemor bútore hóram maincór dhai ókkole Rohingya ókkolore bola zuri mara dóra kún gorá héndilla Bangladecór hókumotor fulicor dhai APBn de héndilla aró focácon ókkole miliyona Rohingya ókkolor uore zulúm ókkol gorédde yián oboddac ógiyoi buliyó kemor bútottún ferecanir sáñte dec bidecót Rohingyalla ham gorédde hítarar hañsé aros edde muúmikká Rohingyar halot becá beci hóraf óibo dé yiánot gura fuaindor zan ókkol becá beci hári zargói buliyó hoiyé. Yián óiye dé kemor riport. Myanmar NUG-r hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Maung edde Deputy Human Rights Minister Anwar Aung Kyaw Moe de héndilla NUG-r hókumotor dhai uggúa Kanada cóor Toronto modde sófor goijjé dé ibát Kanadar hókumotor Prime Minister Justin Trudeau-r hókumotor parliamentor dhai ókkol loi mocora gorí muúmikká Bormar bútore military dhaiye kún hórabe zulúm gorédde híinore bon goríbolla de, military saf dibolla de Kanadar hókumotor torfóttun Bormar decóttar fúañti modot gorí dimokrasi aibólla buli sáñt di zaibolla Kanadar hókumotore aros goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Kanadar hókumotor Vice President International Affairs University Toronto Mister Joseph loiyó mocora goijjé dé híyanor fúañtiyona Bormar decóttar fúañti Kanadaye sáñt dibo dé híyanor fúañtiyona koum dórmo forók nogorí beggúnore cánti de muúmikká modot gorí zaibo buliyó Kanadar hókumotor parliament loi mocora goijjé. Yián óiye dé NUG Kanadar riport. Australiar hókumotor Prime Minister Albanesor hókumotor Foreign Minister Mrs Penny Wong Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé dé ibát IOM-or zimmadar Mister Abdus Sattar de Rohingyar dhaidor de UN-or dhai ókkol loi mocora goijjé dé ibát Rohingyar hálotore saiyóna muúmikká Australiar hókumotor torfóttun Rohingyar cánti de héfazoti entezamolla modot gorí zaibo zaibou de híyanor fúañti óna. Héndilla Bormár bútore soledde Rohingyar mamela lóti cúru gorína Australiar hókumote de Bangladecór foreign minister Doctor Hasan loi mocora gorí mumkin Rohingyar mamelare cántir torof hól gorí Bormár modé wafes dibálla de Bormár bútore soledde mamela ínore ASEAN corot loina Australiar torfóttu diyan diyena mamelare hól gorí zaibálla kucícot toiyari goríbou de híyanor fúañti óna. Folostin Gazzar mamelar uore yó modot gorí zaibar asé buli yó Australiar hókumotor foreign minister torfóttun hoiyé. Yián óiye de ministry report. Europe Union Amerika lóti cúru gorí powerful dec doccán miliyóna Myanmar Arakan State Buthidaung de military torfóttun power coup gorí decóitta ókkolor uore zulum de luksán de Rohingyar uore de héndilla oinno koumor uore yó Arakan State Buthidaung lóti cúru gorí héndilla cóor ókkolor bútore zator uore de decóittar uore luksán ókkol foóñsai aiyé de mamela ínore bon goríbolla de decóittare basa loiyóna modot gorí zaibolla de héndilla Arakan State Buthidaung de héndilla agagura Bormá lóti cúru gorí decóittar uore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol goijjé de mamela ínor uore zimma loiyóna za foribóu buli hoi doccán decór torfóttun kanuni statement or modé aziya elan goijjé de dec ínor nam dóijje de éçe bútore ek lomborot Australia, Canada, Europe Union, Daun Korea, Malta, New Zealand, Norway, Switzerland, United Kingdom, British, United States of America, US dec ín miliyóna aziya elan goijjé. Héndilla decóitta ókkolore modot goríbolla de hátiyar dóijjore dhaáir torfóttun larái soledde híba decóittar uore luksán no foóñsaibolla de Arakan State Buthidaung or modé larái zoriya becá beci manúic ókkol górbari ói becá beci musibotor hálotor modé asé de yiánor uore yó ferecani zahér goijjé. Yián óiye de US, Canada, Australiar report. Myanmar Arakan State Buthidaung Mongdo de héndilla aró cóor ókkolor bútore Mog bagi dhái AA de military council or larái dormiyanor modé larái gorónor zoriya Rohingyar górbari fura diyóna Rohingya 50,000 or uore foijjonto héndilla manúic begór óiye buli yó UN or hotá hoiya zimmadar Mrs Elizabeth Throssell or torfóttun aziya ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti óna. Rohingya hínolla ehónor thaimor modé hána finar táka de becá beci ferecanir loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti óna. Arakan State or bútore Mog bagi dhaáiye Rohingyare héndilla Ponza Kaiyendong héndilla becá beci cóor ókkolor bútore nam garam loiyóna 40 zonor uore foijjonto Rohingya kún gorí mari félai de héndilla Arakan Times or modé Arakanor bútottun ferecanir sáñte report goijjé. Ehónor thaimor modé UN or torfóttu yó Rohingya ókkolore Arakanor bútore hefazoti entezam loi basa loi modot goríbolla de Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla buli UN or torfóttu yó aros goijjé. Yián óiye de UNB report. Israelor hókumotor Prime Minister Netanyahu de héndilla Defense Minister Gallant loi miliyóna Folostin Gazzar uore larái torika loi genocide goríyóna 30,000 or uore foijjonto Folostini mari félaiyóna házaror uore foijjonto building ókkol nisto nabud gorí félaiyé de mamela yián loiyóna International Criminal Court, ICC r zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun héndilla Hamasor zimmadar Yahya de Israelor hókumotor Prime Minister Netanyahu de Defense Minister re ICC r torfóttun dóriyóna sáza di zaibolla elan goijjé de mamela yiánore Amerikar President Joe Biden or torfóttun Israelor hókumotor zimmadarore ICC r torfóttun dóribolla kucíc goijjé de yiánore inkar gorína mumikká ICC r torfóttun Israelor hókumotore dóri no fare de héndilla mamela loiyóna kucíc gorí aiyé de híyanor fúañti mumikká ICC r torfóttun Israelor hókumotor uore sife de héndilla dóri faribó de rasta híyan bon ói giyé de híyan Amerikanor torfóttu aziya ICC r hókumotor zimmadarore húñciyari diyé de híyanor fúañti óna. Israelor Hamasor uore mamela Amerikanor torfóttu honókkan elan no goríleyó Israelore basai loi zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan state or bútore Mog hátiyar de zire dái zibá Arakan Army e dái torfóttun héndilla Mongdor de Butidong or modé larái zoriya refugee de hána fina loi begór ógiyoi goi de héndilla Rohingya ókkolore modot goríbolla hána finar becá beci zoruri buli hoi UN de international de NGO dháire aros goijjé de híyanor fúañti yó héndilla Mongdor Butidong or modé asé de Rohingya ókkolore hefazoti entezam loiyóna koum dormo zat forok no gorí beggúnore modot gorí de cántir torof boni aibólla kucíc gorí zaibo buli yó Mog hátiyar de zire dháiyor military chief Tun Myat Naing or torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé. Héndilla aró Rohingyar kessú activist dhái ókkole Mog hátiyar de zire dhái loi miliyóna Arakanor bútore Rohingyar uore solodde zulumore bon goríbolla de insaniyotor modot foóñsaibolla boithók gorón becá beci zoruri buli yó Rohingyar activist dhái ókkole Mog hátiyar de zire dháire yó aros goijjé de híyanor fúañti yó ehónor time or modé Mog hátiyar de zire dháiye norom ói aiyér de híyanor fúañti yó duniyar torfóttu yó becá beci saf foronor zoriya Rohingyare ehón hefazoti entezam loi modot goríbolla de héndilla international dhái ókkolore yó Arakanor bútore modot gorí zaibolla Mog hátiyar de zire dháiye aros goijjé. Héndilla dec bidece ziín hoibó houk, muúmikká mabola inore añára cántir torof boni aibólla kucícot tákibo buli yó Tun Myat Naing or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de e report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.